B'aisteach ansin leagan le deáramh d'Amhrán na bhFiann. Conas a bheidh an iománaíocht tráthnóna? Bheifeá den dtuairim go mbeadh sé go maith anseo agus Michael O'Sullivan ó Chumann Sheamróga Bhaile Héil, an chéad chluiche ceannais mar réiteoir aige siúd, fear atá fós ag imirt, dála an scéil, le sóisir an chumainn. Ach an plúr na n-iománaithe mar sin i gCill Chainnigh ar pháirc na himeartha. Agus tá Dicksboro sna geansaithe corcra, Baile Héil sna geansaithe dearga agus smut den uaithne chomh maith ansan ag imirt ó thaobh na láimhe clé sa chéad leath a bheidh ar Cumann Shéamus Stiofáin agus an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach éinne i gceart agus tá an cluiche ceannais tosnaithe anso. Cé a gheobhaidh seilbh ar dtúis mar sin? Niall Mullins i lár an aonaigh ansan istigh agus an fheadóg séidte ag an réiteoir Ollie Walsh. istigh ann chomh maith céanna agus níl seilbh ghlan fachta ag éinne go fóill ach tá anois agus tá na daoine ag dul isteach, Aidan Nolan ag dul isteach cruaidh ansan, faighte thar n-ais aige, siar go dtí Buckley, stuama mar imirt aige siúd an captaen anois agus sin ana-cheann go deo agus laistigh den gcuaille a shamhlaím agus Dicksboro ar chlár na scór. Ana-scór go deo an deo ansin ó Ollie Walsh ansan, captaen. na foirne gan dabht agus cad é mar phas a fuair sé ón leathchúlaí láir ansin, Cillian Buckley. Bhíodar ag súil go n-éireoidh leo cúpla scór a fháil go luath sa chluiche chun iad a shocrú síos. Anois an poc amach, Nolan ag teacht fé dhéin an tsliotair ansan. Buaite an trosán má tá aige Conor Browne, fráma breá fir. Tá leis ná raibh sé imithe amach thairis an dtaobhlíne nó go deimhin féin do bhí, mar a tharlaíonn sé. Ach bhí beirt sna sála ansan air. Agus ba dheacair dó an sliotar a scaoileadh uaidh sular dhein. Mar sin an poc sleasa le tógaint anseo anois ag Aidan Nolan. Ceann breá leis mhuis. Suas fé i dtreo na dtosach tógtha aige Larkin. Buailte chun cinn aige gan féachaint ach go leor daoine ansan istigh agus ábhairín éiginnteachta botún aige Conor Doheny. Seo seans anois ar an bpointe comhscóir agus tá sé fachta ansan aige uimhir 15, fear an chúinne, Tadhg Dwyer. Sea, gan dabht, fear ana-dhainséarach, fear ana-ghasta go deo agus nuair a bhris an ceann sin chuige ní raibh ach aon rud amháin ina cheann agus bhí sé cruinn go leor chun an scór a fháil. Cúilín an taobh. Sea, tá Tadhg O'Dwyer tar éis cúinní a mhalartú agus Tomás Keogh á fhéachaint leis ach sin ceann deas ansan anois. Tógtha lár páirce, trasna go dtí Walsh arís. Anois beidh san ag tuirlingt istigh i mbéal an chúil, Bill Sheehan istigh ansan. Cúramach leis an gcearnóg agus tá an sliotar buaite aige agus é curtha den líon. Bhuel, bhí sé cáiréiseach gan dul isteach sa chearnóig. B'fhéidir go raibh sé ábhar bog ag buachtaint seilbhe ach cúl. B'fhéidir go raibh ach féach ar seo, nuair a bhris, nuair a bhris sé síos ansin d'éirigh, d'éirigh le Sheehan breith air anuas ón spéir agus d'iompaigh sé taobh istigh dá chéile comhraic agus críoch álainn ansin, dá ionsaí agus dhá scór. Ana cheann buaite ansan anois agus freagra ag teastáil, Mikey Drennan buailte isteach aige Mikey agus bhfuil san leis cruinn? Baiste tá sár-chomhrac anseo againn agus gan ach fé bhun 3 nóimeat caite. Cad é mar thaispeántas cruinneasa ón dá thaobh go dtí seo. Tar éis tar éis do Chumann Shéamais Stiofáin cúl a ghéilleadh ar an taobh eile, níl aon rud níos fearr ná cúilín a fháil chomh luath is is féidir leat agus rinne Drennan é sin. Sé an naoscaire cruthanta, d'éirigh go diail leis sa sacar leis ag aimsiú na gcúl nuair a bhí sé le Aston Villa agus le Shamrock Rovers i measc cumainn eile. Jackie Tyrrell agus pas tugtha ansan aige do David Hennessy agus gan aon choinne aige Hennessy leis an bpas. Comhrac cruinn, Doheny ag dul isteach cruaidh ansan. Tá Doheny ag leanúint David Walton tráthnóna ach seo chugainn arís anois na Stiofánaigh agus ab é Drennan arís atá tar éis an sprioc a aimsiú ansan. Sea, gan dabht sin an darna ceann ó Mikey Drennan agus más rud é go bhfaigheann sé deiseanna mar sin, beagáinín spáis aige, Chruthaigh sé beagáinín eile dó féin agus cad é sin mar chúilín uaidh, an darna cúilín aige agus gan ach 3 nóiméad nó mar sin imithe. Sea, fear ná beadh an oiread san iománaíochta déanta aige le tamall de bhlianta toisc é bheith i mbun an tsacair ach tá, mar a dúrt, mianach an naoscaire ann. Anois an briseadh fachta aige Robbie Murphy, tagtha isteach in áit Andrew Gaffney. Leath-húcáil má tá déanta aige Shane Donoghue air sin. Keogh ag rás trasna na páirce ansan. Buailte amach ach tá Murphy ag feitheamh leis sin arís agus beidh poc sleasa isteach aige cumann Dicksboro anseo, cumann a bunaíodh i 1909 díreach lasmuigh den gcathair, míle nó mar sin ar bhóthar Bhaile Chaoláin. Ach an dá chlub sa chathair. Agus is dócha go mbeadh seanaithne acu ar a chéile. Bhí bainisteoir Dicksboro ag labhairt linn roimis an gcluiche go raibh seanaithne aige sna daoine ar a chéile. Is dócha sna blianta atá imithe go mbídíst ag bothántaíocht i dtithe a chéile ach ní bothántaíocht ach ar a míle dícheall a bheidh siad tráthnóna ach tá san curtha ar dheis agus ar fóraoil aige Shane Stapleton. Sin an chéad cheann sin Shane Stapleton. Tá sé ag múineadh anseo i gColáiste na mBráithre Críostaí anseo agus tá cuid, mar a dúirt tú a Bhriain, an-aithne ag cuid mhaith dos na himreoirí, iad go léir a bhí ag freastal ar na coláistí anseo sa chathair. Anois an poc amach tógtha ansan agus arís ardaithe leo i lár páirce aige Dicksboro ach caillte aige Robbie Fitzpatrick. Fachta an athuair aige má tá. Plúchadh déanta air siúd agus Goff anois. Fána talún aige Eoin Goff. Fear mór ard agus fear breá láidir leis is ea Martin Gaffney go raibh Pat ag caint air. Bhuel, seans fós ann do b'é Robbie Murphy a bhí ag déanamh a shlí isteach ansan ach ar deireadh thiar glanta aige Jackie Turlach an leathchúlaí eile, Cillian Buckley anois. Cé acu den mbeirt sin is mó a bheidh tionchar aige ar chúrsaí tráthnóna? Goff agus é ardaithe go hálainn ar fad. Trasna go dtí Sheehan, buailte gan breith aige ar a sliotar in aon chor ach sé an trua go bhfuil san ar fóraoil ach tá poc saor bronnta ag an réiteoir agus beidh deis eile acu. Tá deis eile acu ansin ach rinne Sheehan go maith chun dúbailt a dhéanamh ar an sliotar ach gach seans go raibh sé ag dul ar clé ach an darna sheans anseo, seo é an píosa aicsin a tháinig roimhe sin. Seo Martin Gaffney ag fáil seilbh ar an sliotar agus d'iompaigh sé go tapaidh agus pas amach ansan agus é seo an feall, an calaois ansin amuigh ar an gcliathán. Mar sin, cóngarach go leor don gcliathán atá Stapleton leis an gceann seo agus tá an bheirt istigh sásta. An chéad scór ag Shane Stapleton inniu ó bhuille saor ansan agus gach scór tábhachtach mar atá de ghnáth, 1, 2 ag na Borough anso agus 3 chúilín ag Cumann Shéamais Stiofáin. Anois an poc amach fada arís, ana-ghabháil san aer ansan aige Matthew Ruth. Feitheamh le tacaíocht Larkin a d'iarraidh dul lár na páirce suas ach an lánchúlaí ón dtaobh eile, Evan Cody ag déanamh an ghnó. Tá flít de bhuille fachta ansan aige Robbie Murphy ach ar fóraoil atá an iarracht imithe. Sea, sin an darna ceann imithe. Bhuail sé go han-mhaith é ceart go leor, fuair sé pas láimhe deas cruinn agus thug sé faoin scór. Cabhróidh sé go mór leo más rud é go ndeachaigh an ceann san thar an dtrasnán. Arís ag díriú an poc amach ar an dtaobh so atá Derek Brennan. Smachtaithe go deas aige Luke Scanlon, fear a bhí leis an bhfoireann fé bhliain is 20. B'fhéidir gur fear mar fhear lár páirce is fearr aithne air siúd. Buckley anois isteach go lár slí agus tá Dicksboro ag déanamh go maith sa trian láir cé go bhfuil an iomarca coiscéimeanna curtha le chéile aige Shane Stapleton ansan. Sea, ní raibh aon dabht faoi sin. Rinne na cosantóirí go han-mhaith. Dhún siad síos an spás dó agus ní raibh an dara rogha ag an réiteoir ach an poc saor a thabhairt do Chumann Shéamais Stiofáin ansan de bharr an iomarca coiscéimeanna. Anois tá David Walton tagaithe amach chun an ceann seo a thógaint agus é go maith laistiar dá líne 5 mhéadar is 60 féinig. Beagnach, beagnach 100 slat ón chúl. Breis is 90 ar aon nós. Bhuel, tá sé feiscithe againn cheana féin déanta ag imreoirí agus níl aon ghaoth ina choinne. Agus seo fear atá an-chruinn go deo. Fuílleach fada go leor agus leis cruinne, déarfainn. An-cheann ar fad laistigh den gcuaille ar chlé. Sea, ard-scór ar fad ar fad. Ní raibh fadhb ar bith aige ó thaobh faide de nó ó thaobh cruinneasa de. An-scór ón Dalton ansan. Walton ba cheart dom a rá. Sea, an bhearna is lú idir na foirne, aon phointe amháin. Briseadh fachta an babhta seo anois aige Shane Donoghue. Trasna Cillian Buckley ag feitheamh. Niall Mullins á fhéachaint leis siúd ach snapaithe leis san aer aige Buckley. Ag imeacht leis ar ruathar. Tá guala ag teacht anseo agus d'éirigh leis an pas a thabhairt ach níor baineadh fiú giorra anála as ansan. Fear an-aclaí go deo is ea Cillian Buckley. Ach, bhuel, b'fhéidir gur baineadh, ceart go leor, ach níl cuma rómhaith air. Ach. Thug sé faoi ruathar aonair ansan agus chríochnaigh sé le poc saor agus beidh súil aige go gcríochnóidh sé le scór. Sea, bhí David Hennessy liobarnach go leor ag teacht isteach ansan. Mar sin, deis eile aige Stapleton. Chéad cheann buailte cruinn aige. Ceann seo seolta isteach agus ar dheis an bhfuil? Níl ná é. Thairis an trasnán. Sin an darna ceann. An-chruinneas ó Stapleton ansan. Ceacht le foghlaim b'fhéidir ag cosantóirí cuma Shéamais Stiofáin gan pocanna saora a ghéilleadh ansan nuair a bhíonn duine chomh cruinn le Stapleton á dtógáil. Anois mar sin 10 neomat caite anso ar Pháirc Uí Nualláin agus ardchluiche go dtí so. Mullins ag teacht isteach ansan a d'iarraidh agus d'éirigh leis Cillian Buckley a chur dá bhuille ach níl an soláthar atá ag dul isteach dtí tosaithe Chumann Shéamais Stiofáin iontach i láthair na huaire. Níl gan dabht ach fós gan ach 2 chúilín idir na foirne agus an locht is mó a bhí orthu i rith na bliana ná nár thosaigh siad go han-mhaith ach níl bearna mór eatarthu faoi láthair gan ach 2 chúilín. Thomas Kenny mar sin leis an bpoc sleasa agus tógtha go hálainn arís aige Goff. Hennessy ag coimeád leis má tá. Calaoiseach mar a tharlaíonn sé dar leis an réiteoir. Sea, fear ard agus é. thar a bheith ábalta breith ar an sliotar agus nuair a éiríonn le tosaí ard breith ar shliotar, cruthaíonn sé deacrachtaí do na cosantóirí agus tháinig Hennessy isteach air ansan, beagáinín tuathal go leor b'fhéidir, agus poc saor eile Sea, múinteoir eolaíochta i gColáiste Chiaráin is ea Hennessy. Ach an ceann is déine fós do Shane Stapleton. ina leath féinig díreach den bpáirc ach tá sé buailte go diail ar fad arís aige. 3 cinn as a chéile. 3 cinn as a chéile, gach ceann níos fearr ná a chéile freisin agus 3 cinn de scóranna iontacha ansin ó na pocanna saora ó Stapleton. Sea, agus fágann sé go bhfuil an cúl glan ag scarúint na bhfoirne anois. Matthew Root an sprioc agus tógtha go diail aige agus tá slí i lár slí, pé leath-thosaí láir a bhí ann bhí sé imithe. Seans anso anois, ana phas ar fad agus deis anso agus é neadaithe aige Luke Scanlon! Ceann iontach ar fad ón bpoc amach an ghabháil agus í chríoch. Rinne Matthew Root go hiontach maith chun breith ar an gcéad dul síos agus d'iompaigh sé go tapaidh agus cad é mar ruathar aonair ansin ó Matthew Root agus an pas álainn cruinn amach chuige Luke Scanlon agus d'éirigh leis é a smachtú go tapaidh agus é a chríochnú go gleoite. Anois bhfuil aon fhreagra anso aige Dicksboro? M'anam ach go bhfuil! Robbie Fitzpatrick an babhta so is deacair an áil a tharraingt nó scór a scríobh síos anso, Pat. Ní go minic a fheiceann tú taispeántas scórála chomh maith leis seo i gcluiche club ach tá an cluiche seo ag tosú go hiontach ar fad ar fad. Gan ach cúilín idir na foirne. Ag dul siar dtí'n gcúl san ba léir agus tá an spás céanna arís i lár slí agus díreach mar a bhí an turas deireanach, Root san aer, tá slí ansan laistigh do Scanlon faire ar bhriseadh. Tógtha má tá aige Thomas Kenny. Glaoch fachta ó Chonor Doheny, fear a bhí leis an bhfoireann fé bhliain is 20. Dubh Corn na Geala ansan go deas aige ar a chéile comhraic Larkin is dóigh liom. Seolta isteach an ghrian ag teacht salach ar chosantóirí agus tosaithe b'fhéidir ach tá deis anso ar aghaidh an chúil sáraithe aige Derek Brennan. Oisín Goff a bhí ann agus Derek Brennan an fear a dhein sábháil míorúilteach sa chúl sin, cluiche ceannais an chontae 2005. Ach Bill Sheehan, níl sé seo thart mar sheans go fóill. Fachta aige Goff arís, íseal an babhta seo ach cúltuiste! Cúil agus pointí ar balla. Cad é mar chúl! Agus is mór an trua ó thaobh Derek Brennan de tar éis an sábháil iontach a rinne sé leath nóiméad roimhe sin nuair a tháinig an ceann sin trasna. Cad é sin mar bhuille ó Oisín Goff, urchar ceart isteach i mbun i mbun an líontáin ansan, íseal agus crua, ní raibh deis madra ag an gcúl báire ansan, ceapaim. Ach an chothromaíocht a léirigh Goff nuair a bhí sé buachtan den tsliotar ansan. Matthew Root arís, 3 cinn as a chéile, bhuel ní mór ná go bhfuaigh sé an ceann san. Ach géarghá aige Cumann Shéamais Stiofáin le freagra agus tá Mullins tar éis bearna mór groí a bhaint amach anso, púcálta go diail agus tógtha ansan go deas aige Michael Fagan. Tá an slua fé dhraíocht ag an gcomhrac anso, Agus cén fáth nach mbeadh Robbie Fitzpatrick a rinne an húcáil iontach ansin, bhí gach seans, bhí gach seans aige b'fhéidir cúl a scóráil ach bhí Fitzpatrick cóngarach go leor dó, do Mullins ansan chun é a húcáil. Buille saor tógtha ag an gcúl báire. Mac an Chathaoirligh, Darragh Wholahan agus ana-cheann tógtha aige Robbie Murphy san aer agus tá Goff ag teacht arís. Trasna anso Bill Sheehan, cúl an duine ag an mbeirt sin agus poc saor isteach anois. tá na tosaithe seo ag cruthú an-chuid deacrachtaí istigh. Tá siad, tá an imirt ag dul ó thaobh go taobh le luas lasrach ansin agus arís pas láimhe álainn gafa go hiontach ansin ag Bill Sheehan agus arís David Hennessy faoi bhrú ansan agus leagadh é, leagadh Sheehan ar an talamh agus poc saor, poc saor ansin do Shane Stapleton, an ceann níos éasca ar fad ar fad a fuair sé go dtí seo. Níl aon dabht agam ach go gcuirfeadh sé an ceann seo thar an dtrasnán. Is dócha go ndéanfaidh agus d'fhágfadh sé bearna deas idir na foirne agus tá san déanta aige, mar sin cúl agus 2 phointe de bhearna ann agus sin 3 scór as a chéile aige Dicksboro anois. Agus cé ná beadh an oiread san aithne b'fhéidir ar fhormhór na foirne ná ar an gcumann, Lasmuigh den gcontae, is léir. Níl buaite orthu fós i mbliana. Tá an tsraith buaite acu, aon cheann amháin de chluichí a chríochnaigh cothrom sa chraobh. Cillian Buckley. Ceann san fachta go bog aige. Oisín Goff agus Sheehan go háirithe istigh ag déanamh mórán díobhála agus tacaíocht anseo. Thomas Kenny ag teacht aníos agus tá Kenny anois ábalta na pointí a ghnóthú. Go hálainn, imirt álainn ar fad ar fad. Agus arís Oisín Goff i lár an aonaigh ansin, d'éirigh leis breith ar an sliotar agus cad é mar phas láimhe álainn a thug sé ansin chuige Thomas Kenny a bhí ag rith suas chun cabhrú leis na tosaithe agus chríochnaigh sé go gleoite arís. Peileadóir is ea Kenny. Bhuaigh sé Corn Sóisir na Breataine le peileadóirí Chill Chainnigh i mbliana ach tá mianach iomána chomh maith ann is léir. Anois mar sin, deis anso isteach i dtreo an chúil ach Holohan, bhuel, ar a chaothúlacht ach ní mór ná go ndein sé tuaiplis uafásach an tríú deis ag teastáil. Sliotar fós gan a bheith glanta. T-ádh dearg leis. An t-ádh dearg leis. Fagan anois, fé bhrú aige Mullins. Buckley gan aon mhoill air siúd ag teilgean an tsliotair amach ach ana-cheann gafa anso aige Shane Donoghue. Buailte isteach íseal tomhaiste agus bhí, bhuel, an lántosaí David Walton bogaithe amach beagán agus sé Cillian Buckley a ghlanann. Neart maith léirithe ansan aige Gaffney. Tá an pas fachta thar n-ais 5 mhéadar is 40 ón gcúl agus tá pointe eile. Tá tine ar chraiceann aige sna tosaithe so aige Dicksboro. Sea, gan dabht, cuid mhaith dos na himreoirí anois tar éis scóranna a fháil, sin an cúigiú nó an seisear duine atá tar éis scór a fháil dóibh an ceann san. ó Martin Gaffney agus arís iad ag baint an-úsáid as pasanna láimhe cliste tomhaiste agus iad ag críochnú na deiseanna go han-mhaith ar fad ar fad. 24 mbliana ó bhuadar an chraobh so go deireanach agus tá cíocras le brath cinnte ar a gcuid imeartha ach tá scil chomh maith, comhimirt agus tuiscint ar ionaid na bhfear eile ar an bhfoireann. Anois tá camán fachta sa chábhár ansan aige Tomás Keogh agus labharfar le hEoin Goff. Níl ann ach rabhadh a thabhairt dó. Sea, ní dóigh liom go raibh aon rud mailíseach faoi ach caithfimse a rá go bhfuilim fíorthógtha le caighdeán na himeartha go dtí seo. Gan ach 17 nó 18 nóiméad beagnach imithe agus cad é mar mar iománaíocht atá feicthe againn go dtí seo, a Bhriain. Sea, go leor le déanamh aige foireann Niall Tyrrell ansan. Is an ceann san ag tuirlingt istigh os comhair an chúil. Matthew Root b'fhéidir an té is éifeachtaí agus is bruidiúla díobh ar fad istigh. Turas san déanta go maith aige Fagan mar bhí Tadhg O'Dwyer ag crochadh timpeall ansan. Luke Scanlon. Fear an chúil agus fear atá go maith in ann rith leis an sliotar. Pas deas isteach go dtí Walton ach léite go diail aige Conor Doheny. Buailte chomh fada is atá ina chorp aige Doheny. Na cúlaithe ansan. Cody ag teacht amach. Donncha an babhta seo. Íseal isteach i dtreo Sheehan agus tá fear Robbie Murphy ag tabhairt tacaíochta dhó ach tá Sheehan tar éis pointe deas a ghnóthú dó fhéinig ansan. Sea, gan dabht, sin an-scór ansin arís. Bill Sheehan a chríochnaigh an ceann san nuair a tháinig sé isteach. Arís, rinne Oisín Goff go maith amuigh ar an gcliathán. Thug sé pas álainn íseal isteach chuige agus bhí sé éasca go leor air breith air agus d'iompaigh sé go tapaidh agus chríochnaigh sé go geal é. Sea, caint orthu siúd go léir atá tar éis éirí as fhoireann Chill Chainnigh le bliain nó dhó anuas. Má tá glúin nua le teacht, agus caithfidh a theacht, beidh leithéidí an fhir seo, déarfainn, Shane Stapleton, b'fhéidir Bill Sheehan, cad mar gheall ar Eoin Goff anseo? Agus trasna uaidh siúd an deartháir Oisín! Á! Críochnaithe go draíochtúil don gcuaille! Sin gluaiseacht chomh maith is a chífidh tú. Ó, gan dabht. Sin cúl chomh maith is a d'fheicfeá riamh. Ana-phíosa comhimeartha idir na foirne. Thosaigh sé ansin amuigh ansin le Shane Stapleton. D'éirigh leis breith air, chuaigh sé ruathar aonair. Pas láimhe isteach ansin chuige Robbie Fitzpatrick. Pas láimhe uaidh isteach chuige Oisín Gough agus cad é sin mar urchar! Bhuel, nuair a raghaidh siad isteach i gceann briseadh leath ama, déarfainn go mbeidh roinnt daoine ag ceistiú a chéile an ag taidhreamh atáimid nó an é seo an cluiche ceannais i ndáiríre. Tá siad ag imirt chomh maith san. Faighte anso aige Eoin Gough siar anso agus Nolan anois ag tabhairt fé phointe é fhéinig, na pointí, na cúil ag teacht ina slaoda anois aige Dicksboro. Sea, seachtar ar a laghad atá tar éis scóranna a fháil ón imirt anois do Dicksboro agus is comhartha ollmhór é agus ní dóigh liom go bhfuil aon seans curtha amú ag cumas Shéamais Stiofáin ar an taobh eile den scéal, gan ach 2 sheans curtha amú ag Dicksboro. Cad, cad é mar dheiseanna scórála ansan? 13 scór as 16 chinn de dheiseanna. Ach bheadh an bainisteoir le ceangal go mbeadh 16 dheis scórála géillte ag a foireann. Ní ar na cosantóirí amháin a bheidh sé ag díriú a ghoimh déarfainn ach ar an mbeirt lár páirce agus daoine eile nách iad. Ceann san buailte chun cinn aige Shane Donoghue. Géarghá acu le cúl eile má dhéanann siad é roim leath ama. 10 neomat, beagáinín níosa mhó ná san b'fhéidir le dul. Agus seo buaite anso, Tadhg O'Dwyer ag dul isteach ach an pas aige Mikey Drennan imithe sa bhfraoch. An tríú fear sa líne lán tosaigh anois, David Walton agus poc saor buaite aige siúd. Sea, agus rud amháin atá fíor soiléir anois, an méid spáis atá cruthaithe ag tosaithe Dicksboro ansan. Tá bearna ollmhór idir na fir lár páirce, na leaids atá ag imirt sna líne leath-thosaigh agus na fir atá ag imirt sna líne lántosach. Tá acra spáis thíos ansan. Sea, formhór 10 neomat geall leis Pat ó scóráil Cumann Shéamais Stiofáin go deireanach agus b'in é cúl Luke Scanlon sa tarna neomat déag. Beidh Walton sásta le pointe anso ach tá siad i bhfad i bhfad chun deiridh. Tá gan dabht, gan ach beirt acu tar éis scóranna a fháil ón imirt, cúl ó Luke Scanlon, 2 chúilín ó Mikey Drennan agus an 2 chúilín eile mar a fheicimid ansin ó David Walton ach fuair Tadhg Dwyer cúilín níos luaithe freisin, caithfimse a lua. Sea, sa tréimhse máistreachta san d'aimsigh Dicksboro 2 chúl agus 6 cinn de phointí gan aon fhreagra. Seolta isteach anso agus faighte aige Tadhg O'Dwyer a d'iarraidh dul isteach thar Fagan, an méid sin déanta aige agus Walton agus tá sé imithe isteach sa chúl. Níorbh é an cúl ab fhearr riamh é ach tá an réiteoir ag dul isteach anois agus amhras an é go gceapann siad gur caitheadh isteach é b'fhéidir. Sea, seans gur bhain sé úsáid as a lámh in ionad é a bhualadh lena chamán. Caithfimid fanacht chun é a fheiscint arís ach. Is dóigh liom go bhfuil siad chun glacadh leis mar chúl agus an brat uaithne ardaithe. Tá seo arís é anois agus d'éirigh leis é a bhriseadh síos dó féin agus ar aghaidh leis, cosa in airde agus rinne sé pas láimhe de ceart go leor ach bhuail sé ar David Walton. Gan aon cheist fén spéir i dtaobh an chúil sin agus laghdaíonn sé an bhearna anois go 8 gcinn. Ollie Walsh, an captaen, isteach anso go dtí Murphy. Tá luas ag an bhfear so. Buailte isteach aige siúd agus sin ceann leacht. An chéad cheann, ní hea, an tríú ceann ar fóraoil acu siúd. Sea, gan aon cheann curtha amú, ceapaim féin, ag Cumann Shéamais Stiofáin go dtí seo. Rud aisteach go leor ach ag an am chéanna b'fhéidir go. go gcruthaíonn sé nach bhfuil mórán deiseanna scórála á chruthú acu chomh maith. Bhuel, tá luas diamhair leis an gcluiche. Ní dócha go mbeidh ar a gcumas é seo a choimeád sa tsiúl go deireadh ach buailte isteach ansan aige Conor Browne. Buckley ag teacht trasna. Larkin má tá ag teacht isteach anso. Slí déanta aige dhó fhéinig ach obair mhaith aige siúd anois. Luke Scanlon arís agus Doheny ag teacht isteach. Daoine a déarfaidh go raibh san ard. Ach gan aon toradh ag an réiteoir orthu. Isteach le Doheny arís. Tá sé breá fisiciúil mar chomhrac anso. Robbie Murphy ag fánaíocht amach ag fáil go leor seilbhe agus san aer anso Gaffney. Isteach go dtí Sheehan. Mar a dúraís Pat an spás atá á chruthú istigh acu agus iad ag faire ar chúl eile Stapleton an seans aige! Sáraithe go diail aige Brennan. Jackie Tyrrell ansan ar a ghlúine. Buailte amach i dtreo an chliatháin aige Jackie. Tá sé neomat le dul. Sár-chomhrac sa chéad leath. Ceann ard isteach ach ana-mhíchruinn ar fad. Agus sin é an chéad cheann ar fóraoil acu. Sin é an chéad cheann tar éis 4 nóiméad is 20 agus cosantóirí Chumann Shéamais Stiofáin faoi bhrú damanta thíos ansan agus sin é an deis scórála a bhí acu agus rinne an cúl báire go han-mhaith, bhí sé an-chróga ag teacht amach ansan chun an ceann san a bhlocáil. Ní hé sin an chéad sábháil iontach a rinne Derek Brennan anseo. Sea, bhí daoine ag ceapadh agus ag rá, agus sin é a bhí sna tuairiscí, go raibh Eoin Larkin ag feidhmiú mar chosantóir le cois sna cluichí go dtí seo. Ní chím puinn de san ar siúl acu agus b'fhéidir ar shlí go bhfuil gá acu le duine breise ansan thiar mar tá an chomhimirt seo aige Dexborough, an ceann san ar fóraoil mar a tharlaíonn sé aige Robbie Fitzpatrick ach tú féin a luaigh é, an oiread spáis is atá acu, Pat. Tá siad, chruthaigh siad an spás agus tá siad tapaidh go leor. B'fhéidir gurb é sin an deis is mó atá, an buntáiste is mó atá acu. Tá siad i bhfad níos óige, b'fhéidir, ná mar atá formhór foireann Chumann Shéamais Stiofáin agus iad ag iarraidh tairbhe glan a bhaint as an bearna sin ó thaobh ó thaobh luas de agus ó thaobh aclaíochta de, b'fhéidir, agus an t-aon slí chun é sin a dhéanamh ná chun spás a chruthú. Poc amach mar sin ag an gcúl báire, Cillian Buckley ag feitheamh. Briseadh maith atá faighte anseo aige Conor Browne agus tá beirt fágtha ar an dtalamh aige Tadhg O'Dwyer trasna uaidh. B'fhéidir go raibh sé ceart á scileáil ag Dwyer! N'fheadar aige siúd sa líontán. Tá na cúil nach aon cheann níos fearr ná a chéile aige anois. Ah, gan dabht sin Brian Cody ag féachaint síos ansan ach Conor Browne, d'éirigh leis breith ar an sliotar agus cad é sin mar ruathar aonair a rinne sé. Bhris sé tríd na taicil go léir, thug sé féin faoi scór ar dtús, d'éirigh leis an chúl báire Holohan é a bhlocáil ar dtús ach bhí Dwyer ann agus cad é sin mar chríoch. Cabhróidh sin go mór. Gan ach 5 chúilín eatarthu anois. Sea díreach, 1, 2, 2, 1, mo leithscéal, dhá chúl, an dá cheann deireanacha acu, mar sin tá sé ina chomhrac dearg arís anseo. Cillian Buckley ag teacht isteach, deacrachtaí aige é féin a fhuascailt. Doheny. Buailte trasna na páirce aige siúd. Gafa is dóigh liom ag feitheamh agus é tógtha. Ní hé ach Gaffney. Buailte lasmuigh chomh fada le Shane Stapleton. David Hennessy anois caite chun talún go míthrócaireach aige Stapleton ach blúireanna as ansan aige Cody. Donncha Cody fé dhó agus an seanfhondúir eile Jackie Tyrrell ag iarraidh an léigear a dh'ardach. Éist leis an slua ón sráidbhaile. Sea, gan dabht. Bhuel. Tá siad tar éis a bheith i dtrioblóid ar feadh 10 nóimeat nó ceathrú uair a chloig nó mar sin agus bhí droch-chuma ar chúrsaí agus cad é mar dhifríocht a dhéanann cúpla cúl agus tá siad tar éis dhá chúl den scoth a fháil ansin. Seo é an deis scórála is deireanaí a bhí acu. Cad é sin mar bhlocáil ansin ó Dhonncha Cody an darna huair agus ansin tháinig Jackie isteach, an Seanadóir eile, chun cabhrú leis agus fuascailt éigin faighte acu ansin ón bhrú damanta atá an Borough tar éis cur orthu le tamall anuas. Sea, b'fhéidir nach mbeadh ann ach fuascailt sealadach, ach is maith ann é. Ach mar chomhrac, is deacair é seo a shárú. Cillian Buckley éirithe an-ard ar fad agus an briseadh fachta uaidh aige Ollie Walsh, goite uaidh aige Walton, buailte siar ach imithe amú air siúd agus faighte aige Robbie Fitzpatrick. Láithreach isteach, Bill Sheehan ag teacht. Sliotar leagtha anuas ceart go leor ach Jackie Tyrrell agus duine eile dhos na cosantóirí ag teacht salach ar a chéile agus Sheehan leathchuimhneamh ar chúl aige ach tógfaidh sé an pointe. Sea, gan dabht bhí air dul thar Jackie Tyrrell agus bhí sé thar a bheith soiléir go raibh buntáiste aige ó thaobh luas de agus d'éirigh leis dul thairis ceart go leor cos in airde agus chríochnaigh sé go gleoite é. 1-2 scóráilte ag Sheehan go dtí seo. Anois mar sin Larkin ag éirí in airde. Tógtha maith atá anso ag Evan Cody. Agus táim díreach tar éis cuimhneamh, sin poc saor bronnta ach is beag poc saor bronnta le fírinne ó thosach an chluiche anso. Tá an imirt ag dul ar aghaidh, na himreoirí dírithe go hiomlán ar an sliotar, luí amach air fhéinig. Níl ann ach 9 gcinn de phocanna saora agus leathuair a chloig geall leis curtha díobh ages na himreoirí. An ceart ar fad agat, a Bhriain. Insíonn sin a scéal féin nuair a fhéachann tú ar an méid pocanna saora atá géillte. Ní go minic a fheiceann tú méid chomh híseal san. Aon neomat amháin am cúitimh gortaithe fógartha anso ar Pháirc Uí Nualláin i gcluiche ceannais sinsir iomána Chill Chainnigh agus cad é atá monuar le clos ón slua thíos fúinn anso. Beidh go leor ábhar cainte acu siúd agus aige Michael Rice fé leath ama. Buailte isteach agus is deacair a rá cé is deireanaí an teangabháil sin ach ar fóraoil mar a tharlaíonn sé. Ar fóraoil a deireann an maor cúil agus sin an ceathrú ceann atá imithe ar strae ansin ag Dicksboro. Ach sé chúilín fós idir na foirne, b'fhéidir go bhfuair Dicksboro cúilín tábhachtach ansan tar éis do Chumann Shéamais Stiofáin 2 chúl a fháil, fuair sin an chéad chúilín eile. Tá cur chuige agus Matthew Ruth anois tar éis an chuid san den bpáirc a dh'fhágaint fé Eoin Larkin. Robbie Murphy á chrá san, Larkin. Obair mhaith ansan ag an seanfhondúir Eoin Larkin agus aige Luke Scanlon agus tá an gomh ar Eoin Larkin agus Niall Turlais is dóigh liom dulta isteach. Pé ní atá ag dó na geirbe acu súd. Tá an poc saor bronnta. Níl aon dabht ach nach bhfuil Eoin Larkin sásta le cúrsaí agus ní raibh sé sásta leis an gcinneadh a rinne an réiteoir cúpla nóimeat ó shin ach oiread. Ach seans gur frustrachas níos mó ná aon rud eile atá ag cur as dó mar nach bhfuil sé san imirt chomh maith agus ar mhaith leis a bheith, b'fhéidir. Agus tá a fhios aige go bhfuil an fhoireann ag brath go mór air. Sea díreach, sin é an brú gan dabht a bhíonn ar na himreoirí idirchontae i gcónaí nuair a fhilleann siad ar a gclub. Ach ní hé sin ach é seo anois. Seo ceann tábhachtach aige Walton agus tá sé buailte an-chóngarach don gcuaille agus ar chlé agus ar fóraoil. Sé an darna ceann imithe ar strae ansin ag Cumann Shéamais Stiofáin agus muid ag druidim i dtreo leath ama ansan. Sé chúilín eatarthu. Anois, is dócha gurb é seo aicsean deiridh an chéad leatha. Tá an ghrian anuas orainn anseo i gcathair Chill Chainnigh tráthnóna go hálainn ar fad ar fad agus pé dream a bhuafaidh é seo le bheith ag imirt i gCraobh Laighean an Domhnach seo chugainn agus tá an neomat sin den am cúitimh gortaithe imeartha agus gach seans gurb é an poc sleasa seo poc deiridh an chéad leatha agus a leithéid de leath iománaíochta. Beidh go leor leor le déanamh ansan aige Michael Rice scagadh a dhéanamh ar an méid sin. Sé cinn de chúil agus cúil iontacha ina measc ón dá thaobh. Agus go deimhin féin tá an fheadóg leathama séidte ag Michael O'Sullivan agus Cumann Shéamais Stiofáin fós go láidir san iomaíocht cé go raibh droch-chuma ar chúrsaí ansan ach tá leithéidí Oisín Gough ag déanamh a díchill do Chumann Dicksboro. 3-11 acusan, 3-6 ag Cumann Shéamais Stiofáin. Is deacair é seo a shárú mar chluiche. Agus ar Pat Fleury don dara leath. Go raibh maith agat a Mhichíl agus mar atá díreach ráite aige Pat Fleury liom ansan, ní bhronntar aon chorn ag leath ama agus is foireann tarna leath iad Cumann Shéamais Stiofáin, Pat. Bhuel, gan dabht, tá siad tar éis imirt sna tarna leath le cúpla cluiche anuas, go háirithe an lá a bhí bua mór acu ar Seamróga Baile Héil agus beidh siad ag súil le taispeántas i bhfad níos fearr uathu féin sa tarna leath anseo agus beidh siad ag teastáil freisin. Suimiúil go bhfuil Luke Scanlon ag tosnú i lár na páirce dhóibh ó thosach sa tarna leath seo. Agus tá Mikey Drennan bainte tugtha amach go dtí an líne leath-thosaigh. B'fhéidir go raibh sé ansan leis tamall sa chéad leath. Agus féachaint timpeall, tá uimhir a 22 istigh aige Cumann Shéamais Stíofáin, sin é Jack McGrath. Agus cinnteoimid fé cheann soicind cé atá imithe. Shamhlófá go mbeadh Dicksboro mar a bhíodar sa chéad leath. Seo chugainn anois láithreach ar an ionsaí Dicksboro agus Martin Gaffney ag dul isteach ansan agus ag teacht trasna ar Thomás Keogh. Faighte anois aige Ollie Walsh, uille an-ghéar aige siúd agus ar dheis agus ar fóraoil. Tá, bhuel, tá Eoin Larkin mar lán tosach aige Cumann Shéamais Stiofáin sa tarna leath seo agus sé David Hennessy atá imithe, Jack McGrath istigh ina áit súd. Deacair go leor is dócha ar David Hennessy imirt chomh maith agus is féidir leis inniu agus an chlann fé bhrón. le bás a sheana-mháthar mar a luamar roimis an gcluiche. Ach conas mar a bheidh anois aige Cumann Shéamais Stiofáin sa tarna leath seo? Bheifeá den dtuairim go mbeadh an chéad scór b'fhéidir uathu. Calaois géillte má tá ansan Ollie Walsh ag treabhadh leis chun tosaigh agus Jackie Tyrrell. Sea, beidh sé fíorthábhachtach do Chumann Shéamais Stiofáin cúpla scór a fháil agus an chéad chúpla scór a fháil más féidir leo sa darna leath anseo. Ach arís, Jackie faoi bhrú ansan, Ollie Walsh beagáinín níos tapúla ná é arís agus ghéill sé an poc saor ansan. Seans ag Shane Stapleton a bhí an-chruinn ar fad sa chéad leath. Sea, aonad tosaigh ina raibh na scileanna ar fad i ndáiríre, leaideanna breátha, móra arda san aer, daoine ábalta liathróidí a bhuachaint as a stuaim fhéinig. Tá an cruinneas ag an bhfear seo, tá craos chun cúl ag a leithéidí Oisín Goff, Bill Sheehan agus tá sé sin leis curtha beagán ar chlé. Mar sin dhá cheann ar fóraoil acu sa chéad neomat go leith den tarna leath. Sea, arís iad ag cruthú na deiseanna ceart go leor ach rud difriúil ón chéad leath, iad á cur amú go dtí seo ar aon nós. Agus is dócha go mbeidh san leis ag cur ábhar misnigh ar Chumann Shéamuis Stiofáin ach níl aon sliotar buaite acu sa tarna leath. Curtha chun cinn ansan aige Robbie Murphy, Sheehan ag teacht ach an babhta seo na cúlaithe ag dul isteach cruaidh ar dhuine acu ansan a bhí Shane Donoghue. Sheehan arís. Jackie Tyrrell ag cinntiú ná geobhadh sé thairis. Isteach anso leis an bhfear nua Jack McGrath. N'fheadar an mar chosantóir sa bhreis atá sé siúd cé gur cosantóir a d'imigh ach an-cheann buaite aige Walton. Anois tá Niall Mullins cliathánach leis. Tá an pas curtha i bhfearas ach níorbh é an pas ab fhearr riamh é agus fachta anso aige Robbie Fitzpatrick agus é scuabtha chun siúil. In airde leo, Donoghue ag comhrac, Eoin Goff ag feitheamh le briseadh ach buaite amach lena bhróig aige Shane Donoghue anso. 19 mbliana, a chéad bhliain aige siúd ar an bhfoireann. Isteach go dtí Scanlon, buailte tapaidh aige, róthapaidh b'fhéidir agus ar chlé. An chéad cheann curtha amú ag Cumann Shéamais Stiofáin freisin agus cuma thar a bheith diongbháilte orthu. Cuma i bhfad níos fearr ar chosantóirí Chumann Shéamais Stiofáin go luath sa chéad leath, iad ag fanacht i bhfad níos cóngaraí dá chéile agus feicim go bhfuil an seachtú cosantóir thiar ansin freisin. Sea, bhuel is dócha go raibh gá leis, Pat, tar éis na bearnaí móra agus is dócha go bhféadfadh Dicksboro, d'fhéadfadh dhá chúl b'fhéidir eile a bheith faighte acu sa chéad leath sin. Fágann sé cúigear nó mar sin chun tosaigh mar sin. Briseadh fachta aige Ali Walsh anso agus tá luas agus neart sa bhfear so agus díreach laistigh den gcuaille. Chéad scór mar sin sa tarna leath. Sea, go leor, fuair sé an chéad scór sa chluiche agus sin é an chéad scór dó sa darna leath freisin. Cad é mar scór ó Ali Walsh ansan. Anois an poc amach aige Derek Brennan. Cillian Buckley ag feitheamh. Robbie Fitzpatrick ag fáilt an bhriseadh agus tá luas aige foireann so Dicksboro. Goff d'iarraidh é a smachtú ach fágtha anso fé Martin Gaffney aige agus tá Sheehan, bhuel, is ait liom ar shlí nár chuaigh Gaffney i dtreo na cearnóige ansan mar d'fhág sé seans ag an gcosantóir i gcónaí, Donoghue. Sea, gan dabht, rinne, rinne Shane Donoghue go han-mhaith ar fad ach ba cheart do Gaffney dul ar chlé ansin agus é a mhealladh isteach chuige agus bheadh deis aige b'fhéidir chun pas láimhe a thabhairt amach ansan chuige, chuig Bill Sheehan a bhí sa chúinne ag feitheamh le pas láimhe. Ach ar aon nós, poc 65 méadar anseo. N'fheadar anso cá bharr a buaileadh Shane Donoghue an babhta san seachas aon ní eile ach níl sé ag cur isteach ná amach air. Anois tá an ghrian leis ag ísliú léithe ansan sa spéir. Stapleton, chuir sé an ceann deireanach amú ach cúrsaí ina gceart arís. Sea, tá an radar ag obair arís ag Stapleton anseo. Sé cinn de phocanna saora buailte aige, cúig cinn scóráilte aige. Céatadán fíormhaith ansan. Fágann sé bearna 8 gcinn de phointí arís ann. Is dóigh liom go raibh dosaen pointe eatarthu sa aonú neomat is 20 den gcéad leath. Ach d'éirigh le Cumann Shéamus Stiofáin teacht thar n-ais agus cúpla cúl déanach a scóráil ansan ach tá an trian láir arís fé smacht aige Dicksboro. Tomás Keogh ag déanamh go maith ansúd agus am aige anois duine éigin a bhaint amach chun tosaigh Matthew Ruth. Tugtha anuas aige ceart go leor ach bhí mí-ádh ansan air agus Buckley ag léamh na himeartha, sin droch-cheann. Jackie Tyrrell déanta ar fheabhas ar fad ó thaobh na láimhe clé aige, bhí sé i gceist aige dul trasna i dtreo Tadhg O'Dwyer. Arís Ollie Walsh agus tá máistreacht á léiriú ag an bhfear so anois i lár slí ach Luke Scanlon. Isteach aige McGrath lár slí arís chomh fada le Walton. Do lean Scanlon leis an ruathar. Cillian Buckley ag teacht agus an méid ba lú ba ghann do a dhéanamh déanta aige Buckley ansan. Ach tá an ghrian cinnte ag cruthú deacrachtaí. Isteach anso le Aidan Nolan. Clibirt cheart ansan ach bhí sé ceart aige Walton b'fhéidir é dh'ardú ach tá sé faighte aige Scanlon. Buailte isteach aige siúd i dtreo na cuaillí. B'aisteach bhí dua i gceist agus saothar ach fuaireadar an pointe. Sea, cad é mar thosaí atá Luke Scanlon anseo? Cad é mar chúl a fuair sé sa chéad leath? Ní dhéanfaidh mé dearmad ar an chúl sin go deo agus tá sé tar éis cúilín iontach a scóráil ansan tar éis clibirt mhór ansin cóngarach don taobhlíne. Scór fíorthábhachtach ansin do chumann Shéamais Stiofáin. Sé dheis scórála is 20 go dtí so aige Dicksboro. Jackie Tyrrell ag dul siar anso. Buailte suas aige Mullins ag feitheamh leis an sliotar ach an briseadh faighte aige Eoin Larkin agus dá bhféadfadh Larkin tionchar níosa mhó a bheith aige ar chúrsaí ba mhór an chabhair ach arís cothromaíocht agus scil ana-dheas aige Matthew Ruth agus tá an pointe leis aige is dóigh liom. Ana-phointe. Sea, gan dabht an chéad scór do Matthew Ruth inniu ach ní hé sin an chéad scór atá cruthaithe aige agus an ceann sin tuillte go maith aige. Mar a dúirt tú, Eoin Larkin tar éis teacht isteach níos láidre san imirt agus má thagann daoine cosúil le Larkin isteach níos láidre san imirt beidh tionchar mór aige ar chúrsaí, cheapfainn. Faighte aige Tomás Keogh anso agus de réir a chéile tá cuma níosa bhfearr ar chumas Shéamus Stiofáin agus gan dabht is maith ann na pointí san iománaíocht. Diaidh ar ndiaidh bíonn tú d'iarraidh bearnaí a iamh. Bhuel níl aon dabht ach gur fhágadar an iomarca spáis do thosaithe Dicksboro ansin sa chéad leath agus rinneadar rac orthu tar éis dóibh 3 chúl agus 11 chúilín a scóráil ach mar a dúras cheana féin, cuma i bhfad níos fearr, cuma i bhfad níos teanna ar chosantóirí Chumann Shéamais Stiofáin anseo sa darna leath, ag iarraidh na spásanna a dhúnadh síos. Anois David Walton, an múinteoir i gCallainn leis na bráithre ansan agus a athair Billy nach maireann, bhuaigh sé Craobh na hÉireann i 1982 agus an ceann san curtha beagán ar chlé. Sin cúpla ceann anois curtha ar fóraoil aige agus de ghnáth bíonn an fear so an-chruinn. Sea, an-chruinn, dhá cheann an taobh curtha amú acu. Aon chúilín an taobh, cúilín amháin scóráilte ag Dicksboro ba cheart dom a rá, dhá chúilín scóráilte ag Cumann Shéamais Stiofáin ó leath ama. Fágann san sé cinn de phointí ag scarúint na bhfoirne so. Kenny. Buailte suas aige siúd agus arís tá an briseadh, tá Keogh ag fáilt mórán éireann dos na brisíocha san. An captaen ag iompar an tsliotair amach. Larkin. A chríonnacht léirithe ansan aige ach droch-cheann eile. Cillian Buckley ach níl aon amhras fén spéil go bhfuil an ghrian anois ag ísliú léithe agus deacrachtaí aige cúlaithe Dicksboro ach sin é Evan Cody á bhualadh san isteach ach laistigh den líne lán tosaigh. Cinnte tá athrú ar stíl agus ar phátrún na himeartha anseo sa tarna leath. Sea, an ceann sin imithe thar an taobhlíne, is mór an trua gur imigh mar bhí go leor, bhí go leor ama ag Derek Brennan chun duine éigin a phiocadh amach ansan ach bhí sé beagáinín rófhada ar dheis ansin agus d'éalaigh sé amach thar an taobhlíne. Anois iarradh orm fear atá san óispidéal i mBaile Chaisleáin Bhéarra a lua, sin é Patrick Paddy O'Sullivan ag teach chuige fhéinig agus peileadóir a d'imir le Béarra agus le Corcaigh ach táim cinnte go n-ardóidh an cluiche so do chroí, a Phatrick, agus go dtuga tú chút féin cuíosach tapaidh anois Luke Scanlon. Buailte isteach aige. D'fhéadfadh aon ní tarlúint so ó bhriseadh ach an briseadh san léite aige Fagan go maith. Michael Fagan do chumann Dicksboro. Ach tá Keogh leis tar éis ualach den sliotar a dh'fháilt sa tarna leath so, ach níl an phasáil chomh cruinn acu agus a bhí aige Dicksboro sa chéad leath. Ceann eile fós imithe in éiric ar Chillian Buckley, Jackie Tyrrell ag teacht isteach ach é siúd curtha go talamh agus tá neart an fhir seo, Ollie Walsh, an-fheiceálach ar fad ach tá Jackie fós ar thóir seilbhe. Faighte aige Niall Delaney. Pas deas chomh fada le Tyrrell agus déanta go maith aige siúd é a sheoladh chun cinn arís. Cody fé bhrú agus tá deis anseo agus tá Matthew Ruth sáraithe go diail aige Holohan arís. Cad é mar shábháil ansan ón chúl báire. Doheny, Dicksboro fós fé bhrú ach tá éirithe leo lár páirce a bhaint amach. An briseadh má tá léite go maith aige Tyrrell. Buailte leis an dtaobhlíne, imithe amach thairis an dtaobhlíne agus duine nó beirt anois ag cocaíocht lena chéile, Tyrrell agus Eoin Goff. Tionchar Jackie Tyrrell cinnte ag méadú ar an gcluiche. Bhuel, fathach fir, an-chuid imeartha déanta ag Jackie thar na blianta, ceann de na laochra is mó atá sa chumann agus cad é mar laochra atá i gCumann Shéamais Stiofáin agus an méid sin de imreoirí atá boinn uile-Éireann buaite sa chlub seo. Oiliúnóir nirt agus aclaíochta is ea Ollie Walsh agus is fuirist a aithint go bhfuil sé aclaí go leor anois. Steip duine a d'iarraidh McGrath a chur dó. Pasáilte go cliste agus go gleoite chomh fada le Martin Gaffney. Ceo sa bhearna baoil. Gaffney íseal agus cúl do Mexborough. Cad é mar phas trasna an chúil ansin ó Shane Stapleton. Féachfaimid arís é, Stapleton istigh i gcúinne amháin agus chonaic sé Gaffney ar an taobh eile. B'fhéidir nach raibh Tomás Keogh cóngarach go leor dó ach cad é sin mar chríoch raspar ceart istigh i gcúinne an líontáin ansan. Bhí gliocas leis sin má tá fhios go maith aige cad a bhí á dhéanamh aige agus an sliotar a choimeád íseal go leor ansan agus seo chugainn Walsh arís agus an fear so ina mháistir ceart i lár páirce tráthnóna. Gan dabht agus fágann sin go bhfuil 3 chúl idir na foirne ansin faoi láthair. Bhí 4 chúl eatarthu ag am amháin ansin sa chéad leath, bhí 2 chúl eatarthu ag leath ama agus anois tá 3 chúl eatarthu arís. Eoin Larkin agus duine d'imreoirí Dicksboro ansan in adharca a chéile laistiar de dhroim an réiteora ach tá an maor líne agus Niall Tyrrell tagtha isteach chun an tsíocháin a chruthú arís eatarthu. Sé Robbie Fitzpatrick agus Larkin atá ag priocadh ar a chéile ansan amuigh. Anois mar sin Stapleton. Bhí an pas deireanach don gcúl tomhaiste. Conas mar a bheidh an poc saor? Bhfuil sé ar dheis? Is baolach go bhfuil. Sea, sin é an tríú ceann, an darna ceann aige siúd. Curtha amú ansin, 3 cinn curtha amú acu ó leath ama ach mar a dúras cheana féin, an rud is tábhachtaí ná go bhfuil 3 chúl, 9 gcúilín idir na foirne. Mar sin an poc amach ag Derek Brennan. Buaite go deas anseo ag Tadhg O'Dwyer ach níl san ansan ná ansúd, ní pointe é agus ní pas é. Cillian Buckley arís, am aige siúd féachaint cé atá ag gluaiseacht, íseal i dtreo Bill Sheehan agus ní i gcónaí sa lá atá inniu ann a chíonn tú na pasanna san fan na talún isteach go dtí tosaithe ach tá Sheehan an-bhreabhsach ar fad tráthnóna agus Ollie Walsh a fuair cheithre cinn de phointí níos túisce sa chraobh i gcoinne Mhuileann an Bhata. Scanlon a d'iarraidh a rian a dh'fhágaint ar chúrsaí lár páirce ach i láthair na huaire sé Walsh an cíneá ansan amuigh. Seo chugainn Sheehan. Donncha Cody agus guala maith buailte aige siúd ar a chéile comhraic os cionn Chillian Buckley agus tá bearna anseo má dhéanann siad sliotar a dh'fháilt ach isteach ansan le Evan Cody is dóigh liom. Slachtmhar go leor leis aige Aidan Nolan agus scuabtha chun tosaigh aige Conor Doheny arís tomhaiste mar theilgean isteach chomh fada le Stapleton ach blúire álainn ansan cosanta aige. Is dóigh liom gurb é Shane Donoghue a bhí ann. Sea, an ceart ar fad aige Shane Donoghue, píosa cosanta den scoth ansan agus féach ar seo, d'éirigh leis breith air faoi dheireadh thiar thall agus baineadh calaois air ach rinne sé píosa álainn cosanta cúpla soicind díreach roimhe sin. Bhuel, táimid leath bealaigh tríd an tarna leath agus gan ach 2 phointe faighte aige Cumann Shéamus Stiofáin sa tarna leath seo. Sin ceann maith má tá buaite aige Tadhg O'Dwyer. Ní bheidh Walton róbhuíoch de san mar phas má tá. Gan aon chamán aige Doheny. Buailte isteach anso agus dainséarach go leor. Obair mhaith aige Holohan ansan sa chúl agus tá Kenny ann ag tacú leis. Anois beirt ó Chumann Shéamus Stiofáin, fág fúmsa é sin a deir Jackie. Pasáilte amach i dtreo an taobhlíne, Scanlon. Anois isteach i dtreo an chúil ach gan rí ná rath ar an gceann san mar iarracht. Anois tá ionadaí ag teacht isteach do Dicksboro, Eoin Goff ag fágaint na páirce, Stephen Farrell ag teacht isteach agus ní haon fhear beag é seo ach chomh beag. Tá na tosaithe acu mór láidir. Sea, fear téagartha agus cuma an-aclaí go deo air. Ag féachaint ar David Walton thíos ansan, is cuimhin liom go maith a athair Billy ag imirt sa gCraobh Mhic Giobúin le UCC na blianta fadó ag an am céanna is a bhíos féin ag imirt. Anois mar sin, 14 nóiméad le dul anso. Donncha Cody ag teacht amach ach sé Tyrrell a ghaibheann agus tá sé buailte chomh fada le Niall Mullins aige. Go leor dos na tosaithe nár éirigh leo aon rian a dh'fhágaint ar an gcluiche so go fóill do Chumann Shéamus Stiofáin. Ceann san teilgthe isteach, Donny ag comhrac agus ana-cheann gafa san aer. An-obair ar fad ag an ógánach a bhí leis an bhfoireann fé bhliain is 20 i mbliana. Sea, d'éirigh leis breith ar an gceann san agus ní raibh aon rud éasca faoi sin agus an ghrian ina shúil aige agus cad é sin mar ghreamú uaidh. Greamú den scoth ansan agus ansin fuair sé, fuair sé poc saor ansin, poc saor bronnta air. Sea, fear a bhuaigh Craobh na hÉireann leis na mionúir 3 bliana ó shin. Agus do chaill sé a áit ar an bhfoireann fé bhliain is 20 i mbliana ar feadh roinnt cluichí ach tá a chumas á thaispeáint anso aige. Mar sin bhí an chéad leath lán go barra de scóranna. Ní mar sin don tarna leath go dtí so pé scéal é. Agus an ceann san leis imithe ar fóraoil ag Dicksboro, an naoú ceann. Ach mar a dúrt sa chéad leath ní raibh aon tseans go leanfadh an bús scórála sa tarna leath. Ach táimid ag teannadh le deireadh anois agus tá creach ana-mhór anso, Corn Tom Walsh. Anois seo deis anso ag Cumann Shéamus Stiofáin, Matthew Ruth, an pas scoilte uaidh tapaidh aige Tadhg O'Dwyer. Ag comhrac ar an dtalamh, trasna anso agus tógtha aige Ruth agus seo é an seans ar chúl agus tá an cúl faighte aige Matthew Ruth, an fear a thosnaigh an ghluaiseacht agus an bhearna anois iata go sé cinn. Sea, gan dabht, bhuel cad é mar thaispeántas atá á thabhairt anseo ag Matthew Ruth. Tar éis dó roinnt scóranna a chruthú sa chéad leath, tá sé tar éis cúilín iontach a scóráil cúpla nóiméad ó shin agus cad é sin mar chúl uaidh. Iarracht aonair ansan agus cosantóirí Dicksboro ag iarraidh stop a chur leis ach ní rabhadar ábalta an ceann is fearr a fháil air. Cúl den scoth. Matthew McWay istigh in áit Mikey Drennan. Fuair Drennan dhá phointe an-bhreátha sa chéad leath. Ach tá sé ráite riamh fé iománaithe Chill Chainnigh go bhfuil an cumas iontu na cúil a dh'aimsiú go bog agus tá 8 gcinn an-bhreátha ar fad faighte anso sa chluiche ceannais seo go dtí seo. Conor Doheny fé bhrú. Larkin ag dul isteach ar Thomas Kenny agus bhí lapaí ar fuaid an bhaill ansan ag Eoin Larkin agus tá sé clipithe go maith ó thosaigh an cluiche. Sea, gan dabht, níl sé. Fíorshásta le cúrsaí ar chor ar bith, mar a dúras cheana féin, seans go bhfuil frustrachas ag cur as dó agus anois tá sé tar éis cárta buí a fháil. Ach rud amháin atá imithe i bhfeidhm go mór orm ó thús na himeartha, a Bhriain, na méid pasanna láimhe cliste tomhaiste atá bainte amach ag an dá thaobh. Tá sé go hálainn ar fad ar fad. Bhuel, sin mar a chuaigh sé isteach agus is dóigh liom go raibh poc saor cinnte tuillte ansin agus bhí sé tar éis, is dócha, a chlab a dh'oscailt leis an réiteoir ansan nuair a bhí amhras fé chúl David Walton níos túisce agus an réiteoir leis fachta bailithe don gcaint agus an chéad chárta buí, más buan mo chuimhne, bronnta. Ceann san buailte isteach ansan agus, bhuel, bhí gach éinne an-chruinn sa chéad leath ach tá míchruinneas ón dá thaobh anois againn. Sea, gan dabht, bhuel, tá i bhfad níos mó deiseanna imithe ar strae ag an dá thaobh anseo sa darna leath ná mar a tharla sa chéad leath. Anois mar sin, dul isteach an-chruaidh, bhí Conor Browne ansan ar a chéile comhraic fós ansan, fear an Chabháir Bháin ansan agus sin plúch i bhfad níos fearr aige Cumann Shéamus Stiofáin ach an léigear ardaithe ar a shon san. Gaffney agus scuabadh breá ansan aige Shane Donoghue air siúd agus gan trua ná trócaire aige siúd do Gaffney. Bhuel, dúshlán fisiciúil den scoth ansin agus tháinig Donoghue isteach. Agus an ceart aige. Féaráilte, ó 100% féaráilte ansin, chuir sé díreach amach thar an taobhlíne é. Agus chun an ceart a thabhairt do Gaffney, gan aon fhocal gearáin. Anois mar sin, Cumann Shéamus Stiofáin, an bhfuil aon chúl iontu a chabhródh leo? Cúl eile, is dócha, a chabhródh an bhearna iamh. Anois Kenny buailte isteach ach ní bhainfidh san an sprioc amach. Derek Brennan, amach go dtí Tomás Keogh anso. Amuigh díreach aige siúd tá Larkin istigh ar imeall na cearnóige ag feitheamh le briseadh ach ní hé a gheobhaidh ach an t-ionadaí eile b'fhéidir ach na cosantóirí ar deireadh thiar Michael Fagan agus ar cuireadh cor coise fé sin ní fhacaidh an réiteoir éinní dá shórt faighte aige Delaney. Pas deas anso chomh fada le Matthew Ruth agus. Buailte trasna an chúil agus sin droch-cheann anois. D'fhear a bhí ar fhoireann sinsir an chontae. Sea, gan dabht, bhuel, thug sé faoin scór ceart go leor agus sin Kevin Kenny tar éis teacht isteach in áit Robbie Murphy ansan, a thosaigh mar ionadaí é féin. An-chuid reatha déanta aige Murphy sa chéad leath. Mar cinnte bhí sin Conor Doheny agus Eoin Larkin ag cur aithne ar a chéile. Doheny i dtús a ré imeartha leis an gcontae fé aois ach go háirithe. Larkin tar éis a ré imeartha a chríochnú leis an gcontae ach leis an gcumann. Imreoir thar a bheith tábhachtach fós dóibh. Arís gan ach sé chúilín idir na foirne, má éiríonn leis an tSráidbhaile cúl eile a fháil sara fada. Bhuel, Michael Rice agus Carrick Seabhac, bhíodar súd sé cinn de phointí chun tosaigh ar Chumann Shéamuis Stiofáin go maith isteach sa tarna leath ina gcomhrac níos túisce sa chraobh. Agus tháinig Cumann Shéamuis Stiofáin thar n-ais an lá san chun an bheart a dhéanamh. Seo chugainn Tyrrell. Buailte isteach i dtreo Eoin Larkin aige. Cinnte bhí callraois ansan agus tá poc saor anois neafaiseach go leor buaite aige Cumann Shéamuis Stiofáin. Sea, bualadh bos faighte ag an réiteoir ansin ó Eoin Larkin. Tá sé fíorshásta leis an gcinneadh an babhta san. Ach rinne sé go han-mhaith, bhris sé an sliotar síos chuige féin agus tháinig Doheny isteach ina mhullach air agus ní raibh aon dabht faoin gcalaois ar chor ar bith. Ach fós, cuma thar a bheith sásta ar Larkin an phoc saor sin a fháil. Sea, is dócha gur cheart a lua leis go bhfuil cosantóirí Dicksboro an-chúramach ar fad agus ní mór na deiseanna atá fachta ag an bhfear seo David Walsh ar nós na pocanna saora. Sea, gan dabht, tá cuma an-oilte orthu agus gan dabht tá sé mar thaictic acu gan pocanna saora a ghéilleadh, más féidir, ach tá rudaí mar sin i bhfad níos deacra nuair nach mbíonn fágtha ach níos lú ná 10 nóimeat. Sea, díreach, Pat, 7 neomat agus 5 cinn de phointí. eatarthu agus tá Tomás Keogh tar éis a chion fhéinig a dhéanamh ar son na cúise sa tarna leath. Ní mór ná go beireadh amuigh air ach tá sé fós ina bheathaidh. Trasna anso agus déanta ar fheabhas ar fad aige Browne bonn a chimeád fhéinig ansan. Fé fhéinig Matthew Ruth ag éirí in airde. Dul isteach go cruaidh ach gan aon chamán anois aige. Matthew Ruth ar fheabhas san aer sa chéad leath. Agus tá sé sin á úsáid mar sprioc istigh acu os comhair an chúil ach tugtha amach aige Robbie Fitzpatrick isteach i lár slí. Rás ceart anso, beirt ionadaí á fhéachaint le chéile. Daoine ag sleamhnú anois, b'fhéidir go bhfuil drúcht de shórt éigin ar an bpáirc ach sin iarracht agus lag-iarracht i ndáiríre ansan aige Stephen Farrell. Derek Brennan. Tógtha amach anseo aige chomh fada le Shane Donoghue agus anois d'fhéadfaidís bheith i bponc anseo. Sheehan. Ba mhór an chabhair pointe. An dubh curtha ina gheal aige orthu agus tá an pointe fachta anois aige. Seo fear go mbeidh Cody Amhlaoibh ag faire air. Rinne sé go hálainn ansan, rinne sé go han-mhaith ar fad ar fad. Bhí air dul amach i dtreo an taobhlíne chun breith ar an sliotar ar an gcéad dul síos agus d'éirigh leis cúilín den scoth a scóráil. chun an bhearna a mhéadú beagáinín níos mó. Anois seo chugainn David Walton. Thar aon ní eile anois ní theastaíonn ó Dicksboro cúl a ghéilleadh. Bheidís go láidir den dtuairim go mba dheacair an bhearna seo a iamh le pointí amháin. Ach déanfaidh David Walton a dhícheall an ceann seo a dh'fháil pé scéal é. 5 nóimeat le dul, an t-aicsean déanta aige, a bhuel, ar éigean é, ach tá an brat ardaithe. 1-4 anois scóráilte ag Walton, cúl ón imirt agus ceithre chúilín ó bhuillí saora ansan. Gach ceann fíorthábhachtach as seo go deireadh na himeartha agus mar a deirim an t-am go léir, an chéad chúpla scór eile fíorthábhachtach. Anois mar sin an poc amach ag an gcúl báire anseo, Darragh Holohan. Tá ag freastal ar an ollscoil. Buailte amach aige siúd agus beirt ó Chumann Shéamuis Stiofáin, Conor Browne ar dhuine acu. Ach faighte aige Delaney, fear a bhí ciúin go leor sa chéad leath. Seo chugainn arís iad. Trasna anseo agus déanta ana-dheas ar fad ansan ag an ionadaí. D'iarraidh an ceann san a bhualadh chun cinn air. Sin é Matthew McVeigh. Ach dua ceart aige seilbh a dh'fháilt. Conor Doheny ag dul siar agus ana-chóngarach don dtaobhlíne agus ar deireadh thiar poc sleasa isteach is ea é seo. Tá scór ag teastáil go géar anois ó Chumann Shéamais Stíofáin, scór de shaghas eicínt. Anois buailte isteach íseal acu. Deacair an sliotar, bhuel tá an sliotar ann ceart go leor ach satailt á dhéanamh aige imreoirí ar an sliotar céanna. Tá sé in am dó é a chaitheamh isteach anois agus sin sin atá á dhéanamh aige anois ach fós brú á chur ar Chumann Shéamais Stíofáin ar chosantóirí Dicksboro. Bhuel, Michael O'Sullivan anseo ina chéad chluiche ceannais contae, láimhseáil an-mhaith déanta aige ar chúrsaíocht ach chabhraigh na himreoirí agus a meon go mór leis. Molly Walsh plúchta ansan agus tá dosaen éigin imreoir timpeall ar an sliotar ach tá sé fachta nó bhí aige Matthew Ruth ach glanta chun siúil. Triúr ansan ó Dicksboro, Tomás Keogh ina aonar agus gan aon chamán mar bharr gach donas aige. Fós má tá a rás leis agus cothromaíocht iontach aige Stapleton ansan ach bhfuil pointe tagtha dá bharra. Isteach anso le Brown. Sliotar ag imeacht ach ar deireadh thiar fachta aige Jack McGrath do Chumann Shéamais Stíofáin. Tadhg O'Dwyer an sprioc istigh ach an ceann san imithe amach thairis an dtaobhlíne. Ach tá siad ag luí amach orthu fhéinig go hiomlán. Gan dabht, agus cad é mar dhiongbháilteacht ansin óna leithéid de Conor Browne agus eile. Paul O'Flynn ag teacht chun páirce in ionad Martin Gaffney istigh sa chúinne ansan. Ach mar a dúras, cad é mar dhiongbháilteacht óna leithéid de Conor Browne agus na leaids eile ansin chun ionsaí Dicksboro a stop ansan agus an sliotar a chur sa treo eile chun deis a chruthú dóibh féin. Mar sin. 3 neomat, bhuel, níl ach 2 neomat anois agus pé méid a cuirfear leis agus is i ndáiríre ní raibh mórán moille ar an imirt sa tarna leath seo. Aon neomat amháin ag deireadh an chéad leatha a chuir an réiteoir leis ach seo chugainn anois Dicksboro arís agus Paul O'Flynn ná fuil ach tagaithe chun páirce, bhfuil sé chun rian a dh'fhágaint ar chúrsaí? Tá go deimhin! Scór den scoth! Sea, gan dabht agus é díreach tar éis teacht isteach ar an bpáirc. Agus cad é sin mar thionchar ar chluiche agus gan é a bheith ar an bpáirc ach ar feadh 20 soicind nó mar sin. Agus fágann sé bearna sé cinn eatarthu babhta amháin eile. Cumann Shéamais Stiofáin gan dabht a d'iarraidh an chraobh a bhuachtaint don deichiú babhta. 2011 go deireanach. Cumann gan dabht a bhfuil 3 chraobh uile-Éireann na gclub buaite acu. Tomás Keogh séidte siar ach séidte go míthrócaireach agus go mídhleathach. Jackie Tyrrell a d'iarraidh an poc saor a thógaint tapaidh ach is ag cur moille ar chúrsaí seachas aon ní eile atá agus an bainisteoir anseo Mark Dowling, a chéad bhliain, fear a bhuaigh agus a bhí ag imirt an uair dheireanach a bhuadar an chraobh seo agus fear a bhfuil taithí ag gach aon leibhéal aige le Cill Chainnigh. Mark Dowling agus dá mbuafadh sé é seo ina chéad bhliain bheadh éacht déanta aige. Anois buailte gairid chomh fada le Luke Scanlon. An-chuid daoine idir é agus an líontán. Tabhairt fé Ollie Walsh. Anois caithfidh sé dul trasna anseo ach an báireoir Holohan ansan tagaithe dá líne ana-thapaidh agus fachta thar n-ais anso aige McGrath. Seolta isteach arís an ghrian anois. Is na súile orthu ar fad ansan istigh in aice an chúil sin. Cillian Buckley ar an dtalamh. 2 neomat a cuirfear leis an leathuair a chloig sa tarna leath seo atá ráite liom. An leor é do Chumann Shéamais Stíofáin? Bheifeá den dtuairim nách leor agus Flynn arís a d'iarraidh an léigear a dh'ardach ach tá sí cinnithe rófhada aige. Sea, chuaigh poc saor ansin bronnta. In aghaidh uimhir 4 ansan, sin an fear a tháinig isteach ar an bpáirc cúpla nóimeat ó shin, Paul O'Flynn. É tar éis cúilín den scoth a scóráil, tar éis teacht isteach ach. Anois tá Walton ag féachaint trasna go dtí an dtaobhlíne ag lorg treorach. Is dóigh liom go gcaithfidh sé tabhairt fé chúl anso. B'fhéidir gurb amhlaidh a bheadh sé á chaitheamh so isteach. Bhuel, tá an pointe tógtha aige is dóigh liom. Tá, go deimhin. B'in é an cinneadh a rinne sé chun an cúilín a thógáil agus dul sa tseans b'fhéidir go bhfaighidís cúl. Tá ionadaí ag prapáil anseo thíos fúinn ansin, uimhir a 23 ansin, sin Eddie O'Donoghue do Dicksboro ag prapáil agus ag iarraidh deis a fháil chun dul chun páirce chun a bheith ábalta a rá go raibh sé ann. Cinneadh suimiúil ab ea an poc saor san, Pat. Bhí dhá chúl de dhíth orthu, 2 neomat a bhí le dul, féna bhun b'fhéidir, agus tá neomat anois caite den dá neomat san agus fágann sé go bhfuil dhá scór eile ar a laghad ag teastáil uathu. Sea, gan dabht. Bhuel, gach scór tábhachtach is dóigh ach tá tá an clog ag dul ina gcoinne anois. Mar sin Dicksboro a d'iarraidh an farasbarr 5 phointe seo a chosaint anois seachas b'fhéidir tógaint air. Seo chugainn Stapleton. Beirt curtha dhe aige le coiscéim ana-dheas leataobh agus isteach anso go dtí an ionadaí a bhfuil sé chun críochnú le scór, Kevin Kenny. Beirt nó triúr má tá ar dheich anois agus Derek Brennan ag teacht amach agus tá an seans leighte. Tyrrell amach anso i dtreo Walton ach os a chionn Ollie Walsh. Buailte lena bhróig aige siúd chomh fada le Stapleton ach dhein sé an sliotar a dh'fhágaint ina dheabhaidh ach drochsheilg an ceart agus Buckley ag teacht in ainneoin na gréine agus nach éinne eile. Chuir sé stop leis an ruathar agus b'fhéidir go ngeobhadh sé pointe chun clabhsúr a chur le cúrsaí anso. Ní dhéanfaidh ach b'fhéidir go bhfuil sé chomh maith le pointe. B'fhéidir go bhfuil. Ní hé sin an chéad ionsaí a rinne Cillian Buckley thar na blianta. Tá sé tar éis imirt go han-stuama mar leathchúlaí láir inniu. Is beag atá fágtha sa chluiche ceannais. Ar thairseach anois an bhua atá cumann Dicksboro ag feitheamh le fada. Bhuadar an grád idirmheánach, an chraobh idirmheánach i 2005, an réiteoir ag féachaint ar a uaireadóir. Shane Donoghue ag éirí in airde, é féin agus Keogh an-mhaith sa tarna leath seo. Jackie Tyrrell leis níos éifeachtaí ach is dócha go bhfuil an port seinnte anso. Tá an fheadóg séidte aige Michael O'Sullivan agus don gcúigiú babhta riamh siad Dicksboro curaithe sinsir iomána Chill Chainnigh. 1993 go deireanach bhí laochra ar fuaid an bhaill acu agus cé nárbh an tarna leath ionchurtha leis an gcéad leath bhí an obair déanta acu agus níorbh fhéidir le Cumann Shéamus Stiofáin Pat an bhearna san a shuíomh. Sea, gan dabht, bhuel, 80 bliain ó bhuail siad lena chéile i gcluiche ceannais i 1937 agus níor bhuaigh, níor bhuail foirne ón chathair le chéile ó 1950 agus bhuaigh Dicksboro an ceann san agus tá siad tar éis an ceann seo a bhuachaint inniu agus cad é sin mar radharcanna ceiliúradh thíos fúinn, a Bhriain. Níl aon dabht ach gurb iad an fhoireann is fearr a bhí ar an bpáirc inniu. Cé gur chuir Cumann Shéamais Stiofáin go mór le cúrsaí agus sin Jackie Tyrrell ansin a rinne gach rud, rinne sé a sheacht ndícheall chun cúrsaí a athrú i dtreo a chumainn féin ach níor éirigh leis. Ah, do dhein, gan dabht, ach cuimhnigh go bhfuil an tsraith buaite cheana féin aige Dicksboro agus tá an bhliain curtha díobh acu gan oiread is cluiche amháin a chailliúint. Agus thug Muileann an Bhata go athimirt ceart go leor iad ach tá sárthaispeántas tugtha acu agus is iad Dicksboro na curaithe. 4-15 acusan, 4-10 ag Cumann Shéamus Stiofáin. Bhuel, tá go leor daoine dulta amach ar an bpáirc i mbun ceiliúrtha agus is foireann óg í seo agus sin é an rud b'fhéidir a scanródh foirne eile i gCill Chainnigh. Do bhuadar ar Chumann Mhuileann an Bhata in athimirt Gaeil Uí Lochlainn sa chluiche leathcheannais agus anois, gan dabht, sa chluiche ceannais ar Chumann Shéamais Stiofáin agus seo mar a bhí scór luath an-ghabháil san aer aige Bill Sheehan agus críochnaithe go paiteanta aige. B'fhéidir an cúl is fearr inniu fachta aige Luke Scanlon ach ní raibh deireadh déanta go fóill. Oisín gafa anso leis an gcúl san agus chuir sé cúl glórmhar eile leis an gceann san ach tháinig David Walton le cúl dá chuid fhéinig do Chumann Shéamais Stiofáin. Dhá chúl acu ansan ag deireadh an chéad leatha. agus d'fhág san go láidir san iomaíocht iad ach d'éirigh ansan le Martin Gaffney creathadh a bhaint as an líontán. Ní raibh deireadh déanta go fóill leis na cúil. Bhí tarrac ar chúil anso againn tráthnóna, 8 gcinn ar fad, ach trí chéile níl amhras fén spéir ach gur bhuaigh an fhoireann ab fhearr agus mar a dúrt ansan i gcaitheamh an chluiche, tá lón bóthair ansan cinnte aige Brian Cody, bainisteoir an chontae a shamhlófá, cuid den gcleas óg so. Bhíodar rómhaith do b'fhéidir do chuid de sheanfhondúirí Chumann Shéamais Stiofáin agus is orthu súd, b'fhéidir, a bheidh Brian Cody ag faire agus ag tógaint foirne as so go ceann roinnt blianta ach mar chluiche ceannais bhí sé seo go diail ar fad. Bhí an chéad leath chomh maith do leathuair a chloig iomána agus tá feiscithe le fada againn. Agus tá Cillian Buckley ón fhoireann Dicksboro tagtha chun labhairt linn. Cillian, okay, what drama and what a brilliant performance, especially in the first half. Unbelievable hurling. To have won it finally, how does it feel? It's absolutely a dream come true. We have 31 on a panel there and to come through that sort of a game against our, come through that sort of a game against our local rivals who have been such class champions down through the years. It's an absolute dream come true, and to see all the parish out in the field here, we've had a few great days underage, but. Senior level they talk about, it's an absolute dream. I really can't put it into words right now. It's absolutely smashing. And to have done it the way you did it, winning the league, winning the championship, no game lost, and you laid all the cards on the table. It was a statement from the very beginning, wasn't it? Yeah, look, our manager and the management at the start of the year laid out a 9-step ladder, and the thing that we went through every one of them 9 steps without being bet, it's just unbelievable. League and championship double. I just can't get over it right now. It's brilliant. We won't deprive you at the moment of going over to collect that cup. Well done, Mahu, Cillian. So Cillian Buckley mar sin ag buachaint anseo tráthnóna lena chumann agus tréaslaímid leis agus ard-lá 3 chraobh na hÉireann atá buaite aige le Cill Chainnigh ach mé ag rá leat an ceann seo lena chumann i gcraobh an chontae gach pioc chomh speisialta leis. Well Ned Quinn ansan agus captaen na foirne Ollie Walsh a bhí ar fheabhas i gcaitheamh an tráthnóna agus ní fada anois go mbeidh Corn an Bhreathnaigh ina sheilbh ag Breathnach eile sin Ollie. I congratulate you on the wonderful work that you're doing for the game in your club. This year you already won the All-Ireland Féile na nGael and now you've capped it off by winning the All-Ireland of the Kilkenny Senior Hurling Championship. So there's no doubt that the future for Dicksboro is bright. So now, without further ado, I would ask Eamon McCardle of St. Canice Kilkenny Credit Union to present the Tom Walsh Cup to the captain of the winning Dicksboro team, Ollie Walsh. Thanks, Ned. Oh my God, it's been too long. The last time we won this, I was able to fit into the cup. I just want to start off by thanking all the officials and everybody who puts on a wonderful day each and every year. County Final Day is a special, special day. Every year, thousands come out to see it. And I just want to thank everyone again. Today was no different. Thank you. I suppose I just want to start off by thanking the club and everybody who supported us over the last number of years. It's took so much hard work, so much energy, so much persistence. Everybody did their jobs and we kept trying, kept trying. We've had good days and we've had bad days. It's been a long road, but thankfully we got back to the top of Kilkenny hurling again. So thanks to everyone for the club and everybody who supported over the last number of years. Thank you. To our sponsors, everybody who's helped out. It's been an expensive week getting everything sorted, gear and everything. And a number of people chipped in over the last few weeks to help us out. I just want to thank everybody who's involved, who's sponsored us and helped us out over the last week or two. Thank you. To our backroom team, to Don Martin, to Tommy Ball, Bill Cuddy, Pax Lacey and Jerry Fitzpatrick, Martin Costello as well on stats. It's a team effort, everybody has their job, and over the last number of years, you've given us your time and your energy, and it's just for the sake of the club, and we can't thank you enough, and I wouldn't be standing here today if it wasn't for you. So thanks to everyone in the backroom team. To the four main men, to Toss Farrell, Liam Egan, David Carroll, and our manager, Mark Dowling. To be honest, boys, I'm not really sure how to put it into words, but you've done one hell of a job from the start of the year. You called it. You just told us to believe in ourselves and our hurling will carry us through. And every day, every training session, you've just got it so spot on. And it's credit to ye for the hard work that you've put in. And just thank you so much for everything that you've done for us this year. Finally to the village. You're under pressure only 3, 4 weeks ago and it shows the fighting spirit in your club that you came back and you kept going, kept going and here you are today. We've had some tough battles over the years. Today was no different. We got ahead, you came back, you kept coming back. You're a credit to your club, as every village team is. And well done today, and the best luck with everything going forward. The 3 cheers for the village. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Thank you. So, comhghairdeachas le Dicksboro mar sin agus Craobh an Chontae buaite den gceathrú uair agus den gcéad uair ó 1993 acu anseo tráthnóna inniu.